Tubaramukize abakutondera ha Kitara TV, enteekaniza enu tugyeta Ekibonwomu. Leero twina twinaho n'omugenyi. Sir MC Bad Dog. Batumbya. Benjamin. Batumbya Benjamin. Eh, omukwonga. Corona egarukire kiki? Ah, corona tegarukire, baitu hariho oburwaire, hariho virus eizire bagyeta manya nepo, manya napo. Nko Nepa bagyeta virus. Nkurora ogajwaire bya corona. Kandi bagambye mu Uganda eizire. Kandi yamaani ekwita bwita. Kandi Ojja ekwita kufuhira corona. Ojja kufuhira corona. Eh? Enki? Ebijwaro bya corona ninye ababisigaize mwabisorolizaga hanu? Nibyo ebijwaro bya corona. Kandi bagambire oburwaire obwizire buno obuhyaka bukutwara abenzi. Aro, eh, Eh, ah, ah. Abenzi. Abenzi wamaiwe obukuba oli Ati- mwezi noinamuka abandi, oburwaire bunu tibukuleka, so mwegendesereze. Ati twena tujja kufa. Oh, iwe nuwo. Nabenzi Okufa nyowe Ati nk'ababiri. ati atali mwezi. Nyowe tinta mwenzi. Badogo wamahaizire g'oburwaire bw'abenzi, twena titukufa. No, iwe no, nayo tinkufa, Julius okufa wenka. Nkafuna omukazi nyateeka. Omanyoko. Julius akufa wenka. Nyowe So oburwaire oburwaire- bunu Julius kusa mutwara. Oburwaire obw'abenzi Mutusabire. nkufa. Mutusabire. Nkufa. Mali. Era bwizirege. Bukutwara naiwe. Nyonka Nyowe tindi- hanikaira. Mali. Nka buri baige buri bw'abenzi. Bukutwara naiwe badoga akiri akiriho. Nyonka teekaana. Mali. Noteekana. Bati- Omukazi akanswera. Banya omutima Akatunga kumuswera. Nayo niko mpura mu rugamba itu kandi bibyo byambu. Nenyo yasweire. Kyoka wamayo Bali nawo takasweraga. kasita akibalize. Nyo omuchere katakaguliyaga. Basa nawe akibalize. Omuchere bugenyi bakamuswera. bukagiyanga. Omukazi wange. Baitu omukazi okumwenda mu. Aboki. Aboki. Ababoka tuli bayingi. Kandi Aboki. Julius Eh. tayenda nswere. Okibalize. Aya bwakinyonyi ndati leka kunobesa mukazi wawe. Leka kunobesa mukazi wawe. Ogamba nyina true love. Leka kunobesa mukazi wawe. Abakazi banyu baba batakunyenda ngu nkubahabya. Nankayi bajagamba niwe kumwohya. Nkuboye n'omutunuliro bakwohya. Debo dero. Kyali agamba ekyo Amazima nibamwohya. genyi Julius niwe otwoya. Mali. Mbanywani waitu nange twakasigere niwe. Nyawe hana kagamba kasajja kanga takasime kakandeke. Akakolya akakolya mutujja kwawukana. Ate ate omusiki wamu omusaija waba nawe takanguliraga wadde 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 nakatonde ka rwizi. Eh, ana nyonkyagira ekyo. Ate abakata atagenda. Oba nkyawire Julius yagamba karugende tuwale obubalika Nkakora bwabwo. n'akapate. Okenge. Agende. Agende. Areke kutusisira obwire. Eh, ate tukwatuta ekyana kirungi nka kino kalemo tatufiire. Okalemo So nambali tatufiire. mukaliho na ndisingo wamayi bati ono braza wange na braza wange bakutuliza omusajja. Eh, kandi mwina kuraba muri itwe. Nakufuna enamba yenu no nikwo onfune. Otena namba yenu no ntokumpa. Kandi nakumekinga siwo ina sente titukwenda abonebona omubiri mugurora. Kandi badogo nkwenda kugamba abaisiki. Abaisiki borano yolekya nti oli wa kirasi. Bamu n'akasente kaawe. Tujwahira abaana b'obwisiki okugamba hano okutwolekya oli wa kirasi toine za boda. Okwenda agenda omusajja okumuteerera. Ndindira aho neza Agate. boda agate. Kyonka okutwolekya oli wa kirasi. Ako niagoka ina akabaga. Aina Omundi akabaga, alimu lipstick. Alimu Ainamu Ebadi. akacweka kananka. Akacweka kemira. Kakamira. Ainamu enanka epadi. Ne pad. Hani, Zirugamu. bateera batesimu. Hani ndindira aho owa boda ajja kunteeka aho osasule Agate, boda. agate. Tubajwahire. Class attracts class. Mali. Of course. Bwokuba n'ogamba nti oleke nti oli wa kirasi, ijja no mu bbaala olinamu sente. Ogenda mu bbaala Bakujjaga n'enkumi ibiri. n'omutwaro. 2000 tiito bakunywa. Mawe 2000 akujjaga n'enkumi ibiri za boda naikaraawo. Nkasanga kiro kimu omwisiki boda boda amulegere omwoja amukozeseiza amugambira ije ati oba omusiki akakererera omwoja erika byamutama yagenda ate omusiki obu yagenzere kuko omwoja yegendeire nesimu atakyakwata omusiki bamulegera tena neza boda nyatunula omusiki nyagamba Kyonka ate n'okupozinga omusiki nti bali ba nonyaguka kirasi. mali oina nebaga Kandi aba nibanyire bagira engoye za beeyi bazetize nokuzeetiza nyomba gamba buli kyana benda kwetiza engoye abasiki bakola kwetiza engoye bajja kufuna n'ebiruwanyire. Baisiki nyo kambagambire Jane, class attracts class. Ekikengere. Ija mubara wetekemu ekicupa kyawe ha sente zaawe. Mukago. Leka kwijja n'omutwaro ng'ate Gamba bambajetinga genda omuzigo komberera Na ameze budgeting- y'abaana. Na budgetinga omutwaro nagamba bato omutwaro bakuba naruga Kimandera alinaho 2000 za boda. Kandi baramuliriza boda. Muno. Tibatemba za stage. Mukago, Bagayi za watu za stage barabara. za stage zikuseera. Baka ne za barabara ezo muzendegendereze. Nagamba ate 2000 za boda. Naga hati ati ebyezi kusinga amabara ziba ze 15. 15. Ati 15 niratandikiraho. Natandikirawo nolasanga nanyongeramu. Kandi okora Julius ba boda boda bata abasajja abagezi obwaketegereza toyina Toyinamu. sente za boda. Akutwara nakutwara mwaye. Agamba ati nyonyi hamu ndaraho. Ntakugambe buli omusika onyasangire mu kisaaru omwo nibamuculizamu ekisaaru kyaitu businsaaho. Omwoja amuteire apikipiki ali ali kali muno nasasula esente zaabo. Amugamba ati nyonyi hamu. Nimubimalira Ate muhanda. Abaisiki nga mbagambire bura notolekya nti hano oli wa kirasi bamu nesente zaawe. You understand, leka kuba oyinamu akatwaro otalina neno za boda mbu sendi omwaka guno jene tujwaire abakazi abakutugamba send me transport. Na transport iba tekuwetagisibwa ekuwetagisibwa ne Nyowe- omusajja kozesa obwongo Leko bwawe. ije, leko ije omale kwija nkanye omusajja bwenkuba ni muntu wobujunanizibwa manye omukazi ono akozesege esente zaye then nkakora ki. Kamuteeke. Naye okabalize kurungi obujunanizibwa araba kwetagisibwa zibasaba. Baitu no. Okuba wamaye oli bwejunanizibwa tubamasabula mali obujunanizibwa zikwetagisibwa niba abaisiki muzibasabe wamara abo okuramba aina kusabibwa okimanya wamaye araisiko buli kuro mwisiki nolekimo omusajja akulirora netagisibwa kumwijukiza bwijukiza niga mazima. Nukwakola ati. Azikuhereze. Ezaki. Ezeiso. Wanuranka. Na munywani wange ejwezi akuba namanyawo. Akagenda atwara omwisiki, omwisiki amanyire amwendeze muno gumba omwisiki kabayi ati bwamuhigiye omunju omwisiki nakyaihamu ati nanka enkaito nibakyatawo munda yamugamba wewe nyombaire ninyenda akangoteke hano nando omojo bojo nyingia kwesere nando omwisiki kwa Hati omwisiki yansindikira message nangamba ngo hani buy me data. Nyamugamba nankayo, nyamugamba nankayo hati nkugambira ekintu kino kenga omusajja oworo omusajja nkanyowunsa buta data. Mbaya akabaye nagikusaba akabaye nagikusaba. Nyamugamba in fact nyo tinyenda kudupa singa ninsa kutoza chat egyo nkagirora nyamugamba then it means you don't fit me. You oba kabakoro, how can you ask me for data? Nanyowe singa ndi mwisiki nka nijja kwa nijja kugamba how can you ask me for sex. Nyonka gimusabaho. Aha ate Kikajja 1 plus 1 equals 2. Jeno kimanyire ngwita abasajja obuto byamanenye tubantu bayamba buyamba. Nejo tubantu bayamba buyamba. Ekyokubanza muli mu bakazi muli baingi muno. Nani abasajja muli baingi. Baha. Muli baingi. Abasajja tuli batito ati oborano enda kutegeza abasajja tuli batito yeno omusajja owokwenda botamutera nekikondo sangira omushiki ndi namwenda abaki mu Rwanda. Nyoti ndi wewe nyoti ndi bayimba abantu nyoti ndi wana. Banyenda kutoza chat egyo Tindi wana nyowe. ngibasoborole. Nyo kikole kyangu abasajja tuli batito kandi abakazi muli baingi. Nkamugamba Bayikandi yadde, nkamugamba tumutu yane hatiwe tubayamba. nkamugamba hatiwe kunsaba Tubayamba. Omukazi tayamba musajja. Ii tubayambira kimu. Tubayambira kimu. Ii tubayambira Hati kimu. jeni kumanya tubayamba. Obwo oba noyenda omwana olina kutoza omusajja. Obwo oba noyenda kusiba isoka erirungi otoza omusajja. Leero weena ibadde Araba otire muno. lyesibisa. Nyo kandi Araba yesibisa. lyesibisa. Nyo kandi yesibisa. Tibali boona. Tibali Bayikandi boona. ati jeni naye kwesibisa isoke okusana otakunura kurungi. Hati kandi ota. Kuwa je simba ate kandi ngombe Julia ndi singo bwire buno. Hati kuno No buraho lisingo bokuba Baitu nonura omukazi abasajja we, bakubaha abana abakusibisa. abasajja nka bataano abakusibisa. akusasula boda boda akusasula erenti akusasula oli akitabo olwaide. Julia ndi singo okuwura. Kyonga buli namali mbere nakasajja kale kwaba otakwenda kale. Mbere abe nabimpa. Bala akasajja ako kaninjuka nongamba kakaba kasekadamu kakagaruka katabaga niko kana kawananga jakatolereza. Iwe kakambo wa mwana iwe amanya ruseke nanyo nta ruseke. Oseke nkatera ruwingi muno mwana bankenga bangwamu. Mbu titi ate kizibe kiro wame okusanga omuntu naenda kuzaalamu. Aba naenda omwana. Aha banyo tibini byondo. Nategeza mbo batera kama kasende ndazaala rwama kumbe wa nokuteeka nkakateeka nkakanamye ate ngeyaga mbona. Wayekapika badde abakazi biro bino bakweka. N'abakazi nsooka kubakebera nkwata mukono Nawe. hano. Araba batabwina obwo. Eri munanka ante banenanka araba babatabwina. Ati nyoka ngambe Julius buli tekiniki y'omukazi yoona akuba yekozera ebirungo yoona mbangimanyire. Mali. Omanyi expert wamaye tugambye. Mbangimanyire. Bada nanyara omunyo kwasira omusike yangamba Okanonkwata ate wona ategeeza nyo nakake nyo ntinobima timbimanyi. Ah, nyowe nyefoora ngu just mbaire Oyine omuzanazanisiza. Kikumbe nyo nkukebera. Then hariho abantu abakuteekayo buteekayo kunu nibakateeka omundu Omuhurira. okwo nikaikarayo hariho Ari akabateeka ahansi. Hariho orwana ati runyanakire. tokagendaga okaisana oine ekyokutomera. Nanyo nikyo mbayija kugamba wamaiwe aro nyahurire ningamba leero kandi onu aineyo nkeibaare Ate nora oba nikaisana kakutonoke. Leero kandi ako kakabi. Birungo baba na bingi. Obu batumira Nyowe baira abakozesa. nyenda kanu kanu kandi kanu. obwo bukira kubaruwaza arona kanu. Arona kanu kanu tosaka kenga wadonkebeire tosoka Toketegereza. tuketegereza. Ako kaba Kandi omundu. akutukaibira no pills. Akutukaibira akasente ningamba nyonko ne sente za. Then arona za abana Kajuma. bakumira Kumbe. mumira akajuma. Banu nja kufuna enda nomuhayo akajuma kaba ke 50,000. Nyowe nsaba 20,000. Baitu bahati Akajuma jenyo kange kebe kebiri oba 3 kisigigira aro. manya buli Nogamba ddi. ke 5. Manya buli ddi yamanya. Nyoka ba Oino nyowe mwange kaba ake 50,000. keki oba 3. Ake 50,000 kaba karungi kakira muno kubaleetera ku bleeding. Kaba kazibu muno. Experience ngina Omuboyi. Julius. Sonya kaguliragana baitu family yanyu nanye bagamba mugira oruzaro ruraira. Rwingi. Rwingi. Inywe, Ate inywe. nyina kuba ndi steady. Halo kasimba. Ito family. Namera Ate kasimba nti wadde oruzaro rukubuzi iyo jja mu kika kyaitu. Orugendo Abuza omwana. abuza nankogo Dennis Batumbi. Oruzaro rw'abantu babatumbi. Ite wadde nyakulinguza bulinguza nti ofuna. Abo. Ate nyina kwe Oba controlling abakunga boona. Ojoyi. Mali nawe nikikusoboka abakunga bazaara muno mister. Sana kiri mu Uganda Ogwo. rwaitu. Ha, bakwege omuntu mumwegendesereze muno. Ogwo tiba- Era obona na security. Ate kandi nyokurora Jane, biro bino nyegendesereza muno tinyenda bintu byokuzaara ebyo. Akwa abana bakubara mu town. Inye babiri nyomba rora bakuba batu amase gona gabatunulira. Bainya abana bange Bakuba bara. siyo ne bamanyire. Anti abaisiki kumaisa Era era nyo badogo by the way nkutwara omukisa guno ta munywani wange my brother ninkyali mwomezi buli turubasire haingi. Kagadi, Kakumiro, Kiryandongo, Masindi, Bulisa, Nyanje, Myaro yona Fort Butiyaba, Portal, Wanse, Konka, Ntoroko, Fort Nka. Hanyanja. Kyali buraba oliyoku. Oyina omwana wange koraki. Mulete. I'm just being open mulete. Kandi niko Koza kikali- yegaisire muno. Yes. Bitabikosire Yes. muno. Tomanye nti Munambala yasigira agenda ensigo. asiga. Tomanya. Munambala agenda asiga Kandi ensigo. Julius omwana wawe ogwo bwaija naye okarora ngu arugira ono bamuhire 40 miso semerero. Bumulete. Ate nambale mukali Omusajja hona. wennyini. Kandi wa waye ate namasigo ko tutali waye. Nyina nyowe birungi aliyo businsi. Aija kuroleera. Iwe Julius, bula bunyali nyina ekizibu kya pressure nimanya omutima ngenda kufa. Mukama ikaragani bangamba tuzaara omwana oba nyasoke kuzaara akafa omwojo wange. Hati baikaragani benazaara omwana ngira bamanye ngia kufa. Omutima. Ati unyaterekere nyatanga kuzaara abaana baika Batandika babata. kubeganya. Bayiwa abaana kaba. Batandika kubeganya. Okenda kuzibiriza kile kyokusabiriza abaana. Ati biro biri tibasa kugamba zaara. Zaara, zaara. Kendeza. Omanyi byo ngamba onekana ngamba hano zaara. Nimugamba nyo ndaza ntakwesa Baitu zaara yo. Nzaara bira. Zaara yo. Badde gora murolero Ati mwana. ati Ora ati murolero. omwana Omwana kutule. omwana ati nyonyina na. Niko bati wamaiwe mwoheza kimu. Waje. Jane hata Omwana togenda habuto kuntero bwawe, kangamba. oli myaka wewe, okwezi abiri na kwa gumu. mata kule mbere Olina myaka abiri na gumu. nitakuyigize. Ate zaara 22. Nkuzara 25. Harayira. Okubokoze omanye Jane bwire buno emyaka yaitwe regime ituli. Hati ndazaliro. Titufa Anti ati tukuzire Jane. muno. Jane Bwire buno abantu bakufa bali bana bato. Omayine ekintu Kengere. ekindi. Ate okura mama wanyu. Bakufera myaka 4 5. Okikenga toyina kurora omwana Ate mama wawe. wawe ogwo. Asa kuba ali myaka nka 3 atakaikizaana. Ate okimanyire babarura ni muisana abasisita. Ate okimaisa azina kunyumirwa. Hati nikyo ekyo omwana nubukyali. Omwana wika Oikara naba naisana sister wawe. aisana munyanya N'omunyumirwa. brother wawe sister Hati wawe. bw'ozaara okaikwire omwana Tomunyumirwa. tomunyumirwa. Ijuka bw'okaikura omuntu wena bw'akaikura Munkwasire yeetaga. musebo. Hati. Ayetaga. Hati bw'oyeetaga oikara n'entondo nyingi Agaba, you toba can na pass. love nyingi y'abaana. Baitu ati bw'ozaara omwana muri mu myaka eno emyaka etali haiguru muno osanga niwe nomuhanuurira. Hati nyowe nsanga egi nimpanura abahara bange. Baitu iwe tokogya bintu binu, bali kuswera oli boti. Hati nosanga ngu omwana akura nimusana abanyanya. Nimusana kusharinga n'engoyi. Naga bai mami kanu wewe koguzire kanjwalemu. Hati life egi niko kurora omwana oba nomunyumirwa, that is the fact. Kyonka ate aroho ate bagamba kuzaara akana kekikuru. Kuzaara akana kekikuru in most cases ati nk'abanyoro itwe irabula abanyoro owabagozaire mukazi nkomo bababiri hati myaka nka 5 ku 6 wabagoina kutunga yakaisiki akato twakanaga akarakwiha enjunza. Ezekikuru hata unono zara akana baita amazima osaine ofune akana kobusigazi. Nja kufuna musabire maisa. Kandi Jane tukuligamba ngu omwana olina kuba ne sente nyingi kumuzaala. Kandi buli bw'ozaala Ruhanga akuteekawo chance nyingi ey'okufuna esente. Abo kuba bwire obwo boine omuntu ali owokuroleera olinaho obujunanizibwa. Baikandi nyowewe nzale kindugira mutima. Oire oto obuzibu oire omulingo okagambire toyina wokuzaalira. Tinyina wokuzaalira nekyate ndazaalira. Ali serious owokurora. Tinkamuboine yadde. No. Kandi onyabaye nyina aho. Sijja kutwara mwa Pastor Sam. Pastor Sam. Mwa Pastor Bishop David King. Nabo biro bina abasabira nibagwa n'ebigo. David King abasabira na Robert Prince. Robert Prince. Bani bagwa ebigo. Batinyowe abwire bunu balindo konsabira. Oba mwa munywani wange. Balindo balinde mpike emyaka binegi. Bishop Nicholas Kasaija baramukizeho. Nibonguza Nicholas Kasaija. Turamukiye abasajja ba Ruhanga. Abasajja ba Ruhanga be nina batumanye mutumanyire. Oyina yondi. Anti niwe Bishop Nicholas Kasaija. Anti toyina yondi wendi. Pastor Sam Muhumuza, Bishop David King, Robert Prince, Pastor Robert Prince, ohundi. Baitu na favor gamba ta pastor. Aragira. Pastor wanka. Ya pastor wanka kando kataka mukengana. Pastor J Pastor favor Gento. Aro na wakule wa Kiesigo. Kiesiga Kintu. Na musajja wa Kasabira mwakintu. Kasabira nkaba ndi dansa wo. Oli dansa. Nkaba dansa. Bado jena kaba dansa. Nkaba dansa. Omukwaya. Mukwaya. Nkaba dansa wa maani. Atano nkaba dansa wa maani nayo baireke. Ata bakiwa birekere. Ati obwire obwo nkagaya nyasuwerwa ama. Bujumbura. Bakanyumiza story. Omusajja yeje yakukwatamu. Akabakwasire musirife zibaito omusajja kiyamukozere. Bakangamba Julius oba okusanga omusajja yenobere misasa kumara wiki emu. Bakangamba Jenny Jena akangana saa 2 z'ekiro. Kandi kyamutabwire simu wa omusajja akamukwata oba nabaza simu mubwenzi oba iwe Julius maybe kuulira nabali ko bakutera enduru nyo tibisobola akagena yefora yayeje nyeta kabinaho ebiro byenyuma wena ibere lyona lyengere bwengera liti omusajja yeje amusuwera baitu Bujumbura egeta nkambwe era nakamutwara Bujumbura tino Bujumbura taba doti doti awo laidi aba doti doti omyeze enyo yone yosagaga bamuteire baulaini wena oyo okusaka bampimiro gaba maizi mabi kiki mwasidi baka nyowe nyowe amazima nkaba katiyito era nkanyetera mbufumbo onyakaswero amazima nyoka katiyito baitu wasihuka onka wasajja kabena amazima nyoka nyirira mawe eno nyirira omwaka guhoire ogwo ngira guno guno baina yo nkabanyirire nkanye wame buli jeno yeberu nyarogo bisani bwa wa Facebook obwire newe nkabanyirira bwira buno kunyirira kira buli singa buli amanya buno keya nyingi kyonka kyonka amazima gali mulingo kakibaliza ara abasajja bagira amazzi gabi naje nakusiura naje nogamba kikino gagaro iwe Julius nkaroro mushikyole nyagamba hatono mushiki twamwegomba uge hati yajja kyali kunamukya nyaswara nokusuwara kyali nyamuga kike kyakwikiro karwara kiki otaguli mulwaire otaguli mulwaire kikyo baira irwaro ngukwa just stress biki wena magufa gali haiguru hanu gati bakubatera gempi kyali kirole mukigamba ite tuli bayaye kandi abasajja batekanye ni mubaleka okimeta bayaye tutekana abayaye ni tetulera tutekana ati nyiyo jene muro hano kuchumbira kimune ntekana kimune ngweni ati nyowe ati nyonsa osanga no abantu nibangamba Julius ogata hamwe kyoka nyowe omwenzi Abaana okubarolera. Okenge. Mu mukazi omu. Okigengere? Abaana okubarolera. Baana b'omukazi ogu. Kyonka nongamba nti nti ndiki Oli mwenzi. Ndi muyaye, muyenzi. Mwenzi. Yo, kikenge. Ah, yesu osakuba oli mwenzi, baitu obujunanizibwa obuhikiriza. Obuhikiriza. Kandi nekindi badogo hati ngu kujuma obwenzi bakoba kujuma. Kandi hatali mwenzi. Nikakugambira hano busamu tatala malaya, busa tatala mwenzi. Okenge. Oba okimanya ex omusajja yakuhira embuzi, toli niwe woyina obwire buno, oli malaya. Okenge, oli malaya. Oba okimanya omusajja yakuhira embuzi nokyali muto, niwe oyina obwire buno mawo, niwe otali malaya. Batu kandi nkisibira. Bulali mufumbo, tikugamba niwe omusajja watangire nawo. Batito. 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 Okosanga abamu babarabiremu nka 5, geze kutekana bakurabiremu nka banka 5. Kandi abantu abenzi benda muno gamba omuntu ogwo mwenzi. Okenge. Oba abo wake. We nayebwa ngu nyowe nawe ngu omusajja kyalirabya minoni na nyekyabaire noni. Kyonka nosanga nagamba Julius ogwo atamwenzi ekyo jeki. Kyonka wayeberwa obwenzi bwaye ngu itwona tuli benzi. Itwe tusaba. Kyonka Ate ari obwenzi abakikozesa. okubukora mu Aro abakikozesa nibenda nkokusisa amabara. Beberwe nti it is Benda no kagamba longer malaya, agamba bwenzi babwenda kagamba malaya. Tikikyaina amakuru muntu kumwenda mwenzi. Bya buli kiro, nyomuto Ate ari zigamba omuntu- bindi byokunjuma. ate ari omuntu wenyagarukire ijweri nagamba nti Brian Kaboyogo kagwa abaire malaya mwenzi, nyamutunule nyamugadura omusirwo. Namuga hati obaire noyenda akwana abasajja. Akwana abasajja. Na We nkayi. talina musaayi. Iwe talina musaayi, tali muntu. Ne wali aina feelings. Ngo omusajja abaire wewe n'abakazi ba- Okimanya bati bamanyi kibenda. Obora bata atakubyema n'abakazi mbike tikikahumbara Mbu wewe. kyematira. Kyematira. Tikikora, kikafa. Ii, muleke Ate kola omulimu gwa n'abafaza kabumba. barabano barora mahure ngu nawe nakakugwisanize. Okenge. Badogo. Aho tagya. Aho rutale rwokutankura rurayira reka. Reka reka reka. Ojja kuya omuliro. Ati ninyo yateera social media obutimba bwali Reka reka orutalo rw'abakatuliki orumanyi. Reka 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 Tujja reka. kukyena. Aro hari nti inagenda aho reka. Abakatuliki. Kandugeyo. Orwo rutalo. Kala abasiraamu. Azira abantu batabahaji. Reka reka. Okimanyi abakatuliki tukyana benzi. Abakatuliki tukyana benzi. Okimanyi bagamba nyo nta mwenzi kandi nyo tintana mwenzi. Abakatuliki Jento mutabenzi. Nyo tinta mwenzi. Je ntata mwenzi. Tinta mwenzi nanga nandora. Je nomuterera isimu saa 2 3 ali muka. Mba muka bambi tinta Kandi mwenzi. Julius nina research eyo nkozere ngenda kujja naye a TikTok kaire kono. Nina buli dini zona zikoze research. Abafere, abasuma, abatakwenda yadde kuyamba, Mbona. Julius twine eddiini mu nsi muno, baita eddiini ezimu abantu baroha bugamba ngu Are arantu are ezindi zokweyiya. Buloma kweyiya mu ngeri yayi. Nyo nyine kyekyo ezindura ezimu manya ziba zine z'abandi bano bano. Aba bukenye nkekana bu. Bakimanyi ito ya Katoliki tikugamba ola kusobola nakola kyaki yewe okimanyi tikisoboka. Atosakole. Tosakole ito ito ya Katoliki soka bisomerera. Nanka yakuli kuruga Roma. Ito soka bisomerera. Baye ezi dini n'abasiraamu gine n'abasiraamu. Abasiraamu Bakatoliki na Protestant tosagumya ngakore dini from no mine church. Okole tosobora osoka kusoma. Baite dini ezimu. Ate bari batunga okwetwa. Bukenye nkekarahura, bukenye nkekaranga. Ndosezege. Mukama ndosezege. Atunga orweto. Mukama ndosezege ninsabira amafuta ngakudomoho ojakira biki biki gamba nkahura mbu mbu mbaba mbakwata simisimi nagiteka mukachuma nafuna obuchupa obwebigito obwo nakuteka nabeze simisimi nagagendo gyesiige. Ni Nakatuna mitwaro musanju. Ni anointing oil. Anointing oil Abandi ikisobola bakusinga bakozesa olive oil. So ngeke bajikiza ne Ejo omulodi wange byantuma ngende ntabaloko omuntu wayi. Nyagenda. Ari wangambire makibingo. Ejo ezali utabaza ibara. Ejo nyagenda. Omawugira orugamba. Obwengenda. Lero runsasuza. Mister tulo motoka baitu omushiki akubaza na pastor. Pasa kumuwa programu ngu saibira oraba otaina mirimo nyingi ngu tusabe manya biki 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 hata oba amazire kuruga church omanya asimu nyatunura omushiki obo nyina obusungwe nyamugamba nawo saba nyamugamba baitu abapasa abamu kabafere hata kweta saibiri mugende musabe ngo baina manya baina ebintu manye kyoto manya biki baina ngere babyeta byekisembo sembebe ruhanga manya kwongera obike ebyo ngo inakwijja bakusabire olete kyawe ngo otebwa lero rute na mafuta maingi nyatunura omushiki nyamugamba Mwisiki murungi, eh? Mali. Nora mwisiki murungi ali mu bintu byekyaki. Abaisiki. Kandi abakazi nye ninye abantu abatulemeseize ekyaki zitulemeseize. Nibabagenda okusinga. Okimanyire nti abakazi Genda. nti abasingire nokuba n'ebizibu Eh. nomukusaba nyowe mbarora abakazi nti abasinga nokusaba ekyo nkibaiza kimu naronga nandura aite abakazi twikana ebizibuzibu. Ninye abatuletera n'abasajja banyu kuba n'ebizibu bakusabirira. Oyo okimanyire basakusabirira iwe obaire kale ogenzere mu kyaki. Omanyire bagamba obwoba noyenda kizibu olina kuba nofiiringa ki ngu mwoyo, olina kuba mwoyo naye wakura. Okimanyire ate osakuba otabaire nofiiringa nkooli nibamusabirira sitaani egyo nerugo nejja omwako. Ate nyoka mbanyumiza esitole. Okimanyi? Ba ebintu bino byenda muno okuba Okwekkiriza. nokwekiriza, nokuba nokukkiriza okukumara. Ijweri businsi okaro omukazi obutwazikire badde ogutomanyire. Ona wangambira yafeere manya aduuka. Aboki. Afiire mu duuka manya. Businsi awo. Omukazi ataga murwaire, aga yarwara ekirwaire awo hati. Okagenda wamuziika? Nkagyayo nemuziika. Kyonka hariho ebintu byapikingire mu sitole yaye. One, hariho omuntu yagire yamusabiraga ngu pasita yamwahukaniza n'abazaire be, yajja yatandika esitole ngu mama wawe akuroga, mama wawe niwe akuroga. Omukazi yayahukanira kimu na mama we. Namuranka sitaani. Ego na in fact nokufa yakaika yagamba nyina nyowe atalisamba hano. Yes. But ebyo nabireserwo Pastor. Pasita ogwo wenyini omuntu yamusabiraga omukazi ogwo akaba ayombekera akaju saidi za nanko kwali twazikira Oba agambire kyali. Ate bayembekera akaju dore omuntu yamusabiraga ayayenda kwegogeza akaju. Baitu bwe ngu akakandekera akagamba kanga kakamba. Yakakuha dini. Nkwenda kusimba abasigazi ba businse kibamukozere. Eh? Bakamugamba toka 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 toka. Baitu Julius. Bamwihamu bitali bumu. Abapasita abandi bafere bufere. Pasita Julius nkano baba But pasita. really, Bakanda. really, really, epasita olina kuteeraniza Kuteraniza. abantu, otawukaniza abantu. Ekirinya mu dini yange Eh? nebweribalavu. Ogamba ota ojja ota nogamba omuntu, ojja ota omuntu nomugamba ngu mama wawe akuroga. Ite nobane basabira ite olwenko Kandi bagamba omuzaire. ganyira. Omuzaire wawe. Omuzaire omuzaire baganyira. niwomuntu akyakizire kuba n'oburumi. Dore ha efamire mwana mulinga wawe. okugyawukaniza. Nankaiwe mukake kuteraniza okwakwaniza bwawukaniza. Nibyo tukuba hati Julius ebigambo ebyo tuba nitubibaza abantu abamu banira oba tukajwaha eddiini. No. Bagamba Yeah. tukutera eddiini. Busayo. Baitu titukutera ddiini. Batu mwegarukemu. Kyonka abapasita abamu tikuligamba boona, abapasita abamu amazima gennyini muramu atahire mu bintu by'eddiini mwizire kusisa busisa eddiini habwokuba ngu kikunduma muno iwe pasita kwemera okagamba ngu mama wogwo, mama wa Julius niwe akumuroga. Nonyawukaniza na famire na yange. mama waje. Kandi eddiini ekubanza ebandiriza muka. Era niye. Ate kambagaina kino ekintu ekyabantu kibatamanyire nka abaisiki abenda kutiika muno bapasita. Yego. Kambagambire baana bobwisiki inywe, Ruhanga abanza omu maka gaawe. Otakabandize gamba kugenda kusemeza pasita manya biki biki biki, banza Soko osemeze osemeze. omusajja Family, wawe. Omusajja wawe. Omusajja Ne- wawe iwe ari abakazi abalemerwa amaka ati tihariho omusajja tutinja kitole nekarubata muno omukazi musajja musajja muswaire musajja wobujunanizibwa amupangiire eduuka yamaani mu tawuni amuguliire n'emotoka. Hati pasita yamutahamu, hati bwamutahamu omusajja amugamba ngu nyowe hagati yange na pasita koma mwomu ngu pasita. Ndero babaja basikimba. Imagine, Abasiru. yagenda na pasita. Hati kankoleki iwe kimanyire Julius osakuleka esente zakameza omuka omukazi akakozesawo sente ntiito nasevingaga sente ezo kutwalira pasita. Pastor. Baine Pastor. ebintu ebakwenda. Ebyamusabire. Kutwalira Babaja pasita. abakazi. Hati Nyaweru, niyesanga ngu eddiini Nyenze tukwenda eddiini. Julius itwena twine eddiini habwokuba tukuli mu famire z'eddiini, baitu eddiini okuhika nogamba oba iwe Yikaleyo okimanyi muka. Julius mbaire mu campaign baitu nyegeremu ebintu bingi. Julius okusanga abantu abamu abanyadiini abo tibalina mazima bakudupa muno hakuba Julius tosaa kuŋŋamba Bafere. Eh? Bafere bakaijamu orufere habwokuba kankugambira orutali rufere okozere nka fundraising. Fundraising ani Oyesere abesimbireho boona. Nuko bahike n'okutumirana. Babaire omu omu. Karo kiro kino yesera omu. Kyalero yesera omu. Ono arugireho wamugamba aho narebo bano bona bekanisa bona bawe bona bajja kukoma. Okike. Ekiro nyenkya noleeta no. Vandalizingi ege kisito muno noleka emitwaro nka ataano oba Omanyire nsange nti oba awewe. emiliyoni. Omaye wewe, Abantu bano bajja bona kunkoma. bajja kunkoma. Ntamanya pastor nawe ali ha script. Baitu noika akaire nomukyaro kyobwire bwokoma nibwika N'obururu. atarugire bunyado obururu bubiri ha polling station egi eyekomere honorable ogu. Noleeta Okay. nondi nekikwija ekiro. Nikimanyisa ngu ediini zirimu obufere bwingi. Bufere. Obufere bwingi. Kanyikale mudini yange mpa emirembe egyo. Ari abapasita mutuganyire tibali bapasita bonka nobakuba oli faza nobakuba oli revulanda naye olinamu amakona naye kirungi noweterekereza because at the end of the day itwe okwikiriza kwaitu obusuma obukusinga Omutima. no obusuma obukusinga okwikiriza kwaitu tukurolera hali inywe okengere otukurora okyamire mama kiona naitwe okwikiriza kwaitu somehow kugarukira Nogandi bwetu kansigale iwe teramu akasani hali osabira kuli osangire oba faza wawe ogwa biki aine ebintu byakora bitaina tokuhura naye ogarukire ngarukirira mukama tokuhura amani negakuwa era nanyo nkuba ningamba kange nyikale eyo muka nsabire eyo muka njakizibwa hati kyali mutuyambe kyali musigale mukora mwetereze mukakyo kwakwaniza abantu muteranize buteranize abantu nyo kwanye okura niko kwanye nyina nambali nsabire okwo okubagamba oba nibasabira bagamba bagamba ganyira ganyira nibo okoleki nibo sumururwe otaganyire tokora kiro ja kusumururwa okinge onaganyire bagamba tayisa antu wawo gwa ayakubiyize muganyire tayisa anko wawo gwa ayakubiyize muganyire ukabaganyira onyo nyo nkabaganyira abantu bange manya abakirabo nkabaganyira abagamba katoliswerwa nyowe era okuganyira nwanonga nandora nyedi niyange ngenda muno kyokka nyo okuganyira kwange tikomesa onsabirize any point nkuru anti wanga kuba oliyo kutene kiwanyambire nkuganyire nekiro ya sukari naginsaba leka nyaku omanye bagira kajanja nigenda nakusabiriza mwana muhara wananka nkwenda kino mbaye ninsaba nkwanya kuganyire tukanganga nakuramukia ebikwasira sente tinkwenda ebyangira sente tingwa kunsabiriza agamba oyangire kumuha ekiro ya sukari nakukiena nakukiena iwaza wafizi owaliyompa zinga nyomo kwankuganyire mbaye ninsaba tulibatirawo nkwankuganyire oli antongo banku wange oba relative wange mbaye ninsaba tansaba sente kwanyo timbasaba sente okay nayo yakanga kanga afunire so omuntu owunyenda ansabe sente ngira nyo namumanyire mama wenka obuko tekimanyi toli mama wange tinga kundire simu nga jeni kusabiriza jeni hati wamanya kuno manya nko ali amizire siyasagimire muike mbienda sirasha agimire muike mbienda agure sanduko bai kandi aro family ebizibu bya family bitabi naye ebizibu bya family tuba na bingi ate osanga family ezindi family zikusinga ziba zitakwatagana era muntu busa family yosanga nibakwatagana hari na muno family osanga nti oba babaire bakazi bakwawukana osanga bali nibeyenda bonka nabano nibeyenda bonka nibesorora bibamu mu family bibamu kyonka bamuleke kajanja muleke tusabiriza ba mutuyambe kandi muleke tutekana pressure manye kusura dimu harawa nanga soko soza abawo takugame nyonsi werwe yes kwenda kubagambira nkwenda kubagambira inywe nabakutekeza nti mukuturoga mukusisa obwire mukusisa obwire mukusisa obwire cyari kuonka netu ne bitwesibira mbande uko likuonka nyo tindi kuonka nyo tindi kuonka ahali basiba ni baramirize ibara lyange haingi Aja kutekeza Julius alikuonka ra street alikuonka toine kyo kusakunkora okango tukabukanga itukabasana okusanga ofere mu kitabo genze ku nyina nyo wakera mu church kusabira mutabani we okenge nyo nyina nyakera kusaba nenyenga nyenyenye ninsabira kimu ato iriho obuzibu hali buba oba kuroga bitakwata akasajja katakarogo katakarogo kyonko yebero naite tuine ebikonge ebikuru twetudire tuli kuonka twesigikire nyo musikingera kunawa amazzi g'omukisa nga nantagano nga naawe amazzi g'omukisa tigampwanyika nye dome awe dome iro naye okabihinguraniza ngo oganaba n'omunanka n'omubuguda kwaha nteeka mu maizi nga kugamba amazzi g'omukisa ago ngateeka mu maizi ganaaba nabe mu bukuda ati kandi mbwa misa misa yati etansara mbaraka gikombaho ahungiro agorati akachupa nadoma hari etansara araka gikombaho Amuli halara agenda. Arakantumira wena. Wamaiwe nkamusobola hano nyamugamba amaizi g'omugisa ago nkwata omani nkebake tugenda kunaba abakyapangisa buju bwa bamama ingia pole tukanabya mbyogere bya heri okwala noteka amaizi mu bucket, oboteka amaizi mu bucket agana go kunaba ga buli kiro, then okwatagala amaizi g'omugisa noteka mu katiito nogenda nonaaba. So yesanga then nakuli onabireyo akwata sako naaba amaizi ago kalema kunaabayo. Mbaine manya Ndamukizoho, ndamukizoho abana abaisiki bonna bahaire hirizi. Obutiti. Obutiti bakubusibamu ehirizi. Bulimu bakusibamu ehirizi. Tubaramukiza okurora iwe okurora ekititi kizimbirire ntamanya aine byakurubasizaho. Ehirizi zibakukiraga bakiraga okusangaga tikatito kati nosanga ara akaduli kamu. Ara akaduli. Ara akaduli, ara akaduli. Abamu abakira bazibamuhiriza. Abokuba nyomba sangire muno mubaisiki banga bandeeta abo. Baba nazo. Osanga misa abayina Baito ehirizi. okimanyi Julius omanya kinyakengere. Okura ebintu ebyo ebikujora hirizi ezi. Nkamakenga nobuba nosaba sitani eseka mbunto. Iwe okimanyire? Niko otabujwalira. Obu nyo timbujwani, nyo timbugira mu ruhanga. Tabujwali. Aka iti okuranga ateka ngusekese. Father kaja kondora. Okuranga bandirwe nkobo ntusaba. Mwana father kagamba tubujule. Mtwa igamba tubujule. Akwati na wewe nyine oje kugamba iwe okora west. Chokota kimayo buntu bakwereza obo buli mustani okengere. Akobula majora mungere ya yaro kukwereza ojuke abantu ababutunda niba batunda ebintu bya maizi biki niba babutunda. Ari musajja abutunda tinjambaze ibira abutunda atunda n'ebintu byakaze bimanye bya maizi byake. Chongo omuntu obo bukusinga ababutunda mbamanyire. Osanga tereme emibazi. Ati Okengere kambabuzi. nesanga emibazi egyo bokuba nosaba sitani yesereka mu kanta aho. Ate obyabagambire mu bwihemu, babasiba bwihemu. Mwabwira mu church. Kwaha, kwa tukagenda obutobe tugeze kusaba. Bakatweza maka break bagamba after lunch tukiora nabo Mugende kusaba. mutwe mu bwihemu. Batweza tugeze lunch bagamba obokuba oyina abo genda obwihemu. Then mu service tugeye mu service tugenda twabwe. Amazima kabanyi nabo. Baita amazima gali. Then tugeze lunch nyagenda nyabu. Nyo obutiti obwo mbwenda Nyo romo kubwake kiki kiro. osanga akajwaire kali kamani kali karungi. Nyama zima Oire kubwake hari kiro ababihinguraniza tibujwara. aina ogudde gutami. Akona Akajwaire. west. Wano zimbire, Kona toina kona nakawesti. kamutudulikire. Okusana Ekida akurangira kabulire mukida kunu. Bwendo obwisiki obwino Nyama zima obuwesti. obuntu timbujwara kugeke ekiro nka era amazima Noraka kabanyi nabo shikaine nyagenda. westi hano nakazimbire buzimba kata kainaye nanka ipapa liro nalizimbire. Nirikuteka mu bwina. Gamba roho kujaga no buno obuntu buno manya bwa bano tobumanya. Baitu kandi arona nebikomo bine binyaruze Ebizire bya brown. Tibizire bihara Bitaho. bikairo. Bagamba manya Baitu bakajwara bagaita manya bakusiba manya biki biki. Abojo kabaka Abojo babijwere bakaye Bali mutawuni. kabyanga. Timubimanyire bine ebikomo ebibuke bikenge. Ebya brown manya Najo bana. zinga ninkolekya video nibabyolekya esitani okulibatiramu. Nyebe byati Abojo babijwara ebina muno. mutabijuwara wamayi babakwikiriza Bitabye mu emigisa ruhanga. mabitabye. Wama bya mutabijuwara. Nyombirora abojo babijwaire na. Ate tabatabijwara tugira Tugira migisa tutukora ha. Bari mutabijwara ebintu bibi. Ebintu bibi mu Kyonka okurora nyeke nkusagamba buli muntu wena agira okwikiriza kwayo. Okwikiriza kwe. Akujwala ekyo ekintu narora kandi nikimukolera. Nikimukolera, ya. Ate nyowe bwe nkuba ntakijwaire nindora kandi nanyo Buli muntu agira okwikiriza kwe, ate iwe okwikiriza kwawe Iyo osakuteka kimanyali, attachment yakakomaako. Abayindi abo baramyaki obunama. Barama ebintu byabo bagira baruhanga baingi. Ruhanga Okenge. obudoledole buntu buntu buraho harimu abantu abakuramya ebisuwa nosanga nibaramya ebisuwa kandi nosanga narorera kimunikio Kandi nabana kurungira osanga ali mugayiga. So buli omayi kali munyikiriza yaye. Aina nenyikiriza yaye. Kyonka ekikuru otagihinguraniza. Otagihinguraniza obundi omalire ogwire iraro. Twina aba wellness. Aba wellness beauty center abakusangwa just enyuma ya finka ekikuubo ekyo. Ekikuubo ekyo. Ba wellness beauty center bayina ebintu byonna byokozesa mu makeup. Ebyabakazi, Manya lipstick, ebyabakazi. manya obuperfume obwo, kandi jena abasiki baterere baboye kurungi. Bana ba mugende mu bigure. Obukimayo kabiha bakutuna ebintu bikubihurura. Okenge. Skin, Ba, skin, kutira bakutiriza na skin. Ekikara kiruganka. Ekikara? Ha, kusharinga engoye. Ekikara. Ekikara Kandi ekyo. ekikara ekyo kikusana kiba kirwaire kiruga mu musaayi. Mali. Hati genda mba wellness beauty center bakukole Oba byonna lipstick, babiine. kandi onyirigita nonyerigita Obukurimu. Hati rero tomusana tigukwakaga guno. Okusanga we n'omusi we na fedingira Asiihukire muntu wiwe, Ayatikire fese mwesiki. eminwa. Ayatikire eminwa. Lipstick balina bo lip gloss. Genda. Babota lip gloss. Boona babuyine. Byonna, balinawo Musiki na batayina. bags Balinawo z'abakazi. n'obuhandbag obulungi ati nka kano kalula ka- Balinawo nez'abaana Buno, buno. ez'eisomero. Balina ebintu bingi. Buno, buno, bwonna babuyine. Musiki batayina bayiraba. So mugende mubayiko bayiraba obaga bwona busiki taliyo. Bwonna babuyine. Hati basange enyuma aho ya finke kikobe ekyo yali ali. Aramanyire Rapadiko. Rapadiko nambere akolera omu. Orundi batera namba esimu 0782 57 58 27, orundi 0774 41 aba 20 30. Ojja kuba oyina ba Wellness Beauty Center bakukoleho buli kimu. Tuyina ba Arafat, Arafat Rolling Chicken. Aha. Batunda enkoko kandi enungi muno ne chips zaabo nizo zikira hano mu tawuni. Batuwe Enkoko zinura. zaabo ne chips zaabo. Wabazara Zinura. Arafat nenjara nyahura nenduma. Yene yo natikura. Iwe. Baitu Arafat ugu chips azikora ati? Hati jori nkagura yeri agisikiramu cabbage kurungi, ebirungo byona biteremu enyanya. Egyo. Ego. Yagitunda abayo omutwaro gumu, ye mitwaro 2. Ebayo gumu 2. Ari ne mitwaro 3. Arafati. Mweke asinge kutsika enkwe zikunura ata mwana. Mukikuba kya enyuma ya nanka. Nyenkyo nterero. Kya kabiri. Nyenkya. Nkutwale mu kabiri. Arafati nkugulire egyo. Mali. Nyonye endege egira. Iwe nkugambire. Kya Endege egi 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 egi. nanka. Bali enyuma ya ekyombeko kya kya Bunyoro Kitara. Bunyoro Kitara Kingdom. Ekita House Stanbic. Then Enyuma aho. omukikuba ekyo kyenyini balinaho Busata bamanyire. Sikengere batunda ebintu byabwe bikunura. Busata bamanyire. Barafati. Na waboda wonyine omufuna nakutuwala nakuikiyayo. 0 7 7 6 28 84 59. Manya bara yokolera mu katale awo kwenda bakuletere bakuletere delivery. Manya okolera street, manya pasero. Oli bakusangayo. Endamukiza abasike bakolera pasero awo. Banywe na mwiroho. Tulinawo n'omugaiga waitu. Omugaiga waitu ngira omumanya Michael. Michael wa vintage. Vintage akaikaro kakwasireyo okurawoga abantu bali baingi. Amani Wine Muno. zonka. Amani. Wine zone za buli kika. Buli kika. Kandi Noba nyaka okuba noyenda tomera. ye miliyoni 2. Ne zona ziri. Ero. Anyaka Matakimata weni ye miliyoni 2. Eyi ziriyo. Haliyo neze miliyoni Ziriyo. 5. Ati kandi ita banywaga obusimiro obwire obwo oratugambye bya wine. Ati Kampala kaliye Nyoni bara. kenywa omwenge buli kinya nkaba manye Ate simiro. aliyo ebbaara Kampala okubageeta oba Nanke oba eno. 1 miliyoni manya biki. Otalina miliyoni oba okwenda gura amaizi oba biki. Four points, Otandikira I don't know, four miliyoni. points. 1 miliyoni what? Nogenda iguru. Alina 4 points. Eyo amaizi manyaga bagezinga. Hati ya vintage mwa munywani wange kale ahaho. Michael. Michael hari na Vika Nambere yabaire opposite opposite na aho. Vika yabaire Uramanyire salon hari egi. Jumia nanka nanka ya Jumia ya Samagere ahaho handi hatani mwa vintage Michael. Kandi ati nyo biro bino akatomera mba ntamu nga ate eno wine ngitwara. Akatomera. Ijozo katwara waini. Hey, Nyamba Julius atwaire waini yange. Michael. Kano kankarabi oba iraba. Nyongeye kuramukia abakazi na malimu kalaho hoswere mufumbo ino obaro mukyali mupangisa. Choka mukire mukwefuga empangisa nka landlord. Choka obaro wonyera tamanyine bei ye trip ya matafali neyo musinga tagimanye mbaramukiza na malimu kaliwona. Era kabe kanti kokonyendeza enkarabi yona shote kahoire. Nanga no yagambire. Akaba yagambire akaba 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 tata chimba no yagambire agamba aba neighbor baba babombekere. Abombekere. Baitu So urabona yokali kyara mupangisa, mpangisa, toli neighbor, tolina neighbor. Tolina neighbor. Ngoya kubaramu mujye kusanga musiga apangisize na mukazi we nibyo forenke kumbisi. Odomira amaizi ogadoma honkoha otagadomaho. Oikalire hano ati kukiza kuikara. Rero hatari ati rero nkaba narobo usanga nti Nizo zino. arobo usanga nkalandira odo bakamugamba rolere. Arorere. Ay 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 ay. Aisa na noya yombekere. Okengere. Iwe Julius. Kandi ebyo bikira kuba mu nju zino z'emitwalo 5. Bano nkuchumba Obusumuruzo ona dere akulona toyi. mu kinaga kyondi. Rero hati Etoyo obusumuruzo. Atanjezo. Ezo enju zikantama. Hanju ezo. Oba nochumba ongola akuchumba mukene ona akuli Orugambo. Oba ate abakazi oba obamuhawo nti niwakulira akasumuruzo ketoyi. Ketoyi. Hey. Boje mwana we Ngenda mwakiki ogwo niwaikara n'akasumuruzo. Nakasumuruzo ketoyi. Omukonko nalikingura. Gamba sanga oli na Mbesa bakuba inamu ekiniga kigende kigapamo mujino. Gamba ne Nakwima kiogero akasumuruzo. nibateka oh no niwe na kugana mu kiogero kini na kiti. Oh no no niwe mimi nakola muno uruko nibakakunyima. Mimi mwese mumara mutabuka. Na kukimeki makasumuruzo ketoyi no ii boje bantu inywe. Boje abantu bempangisa. Kyonka atamaine ne beyi itafari. Tibali manyene ngwamene tu omuhabo zingine tu Kandi Julius nkozere research enju zaba enju zona ezaba ezitukupangisa ezo okusanga abalandirodi baitu balandiredi abo nabo okusanga enju nogitahamu nekufokera nju Muntu iwe enju mwegendesereza enju muno ezikwikaraho enjango nkozere research enju ezikwikaraho enjango ezo bakuba mene Nenju noyokusanga noyokusanga etaro abantu baingi. Kandi eriya raisi yo nogamba ndembwire. Eh. Iyo Julius okimanyire, nyowe nyina omushike yapangisize enju emu gwa nanka, guno omuhanda gwa nanka hano Kyarwabiyamba, baita enju egyo, omushiki natwara enda nizirugamu. Okenge baba Kyonka nibakusalirira. Nibakugamba baneiba bona nibakugamba, okaba enju egyo tagimanyire, aho tozaara. Hariho enju embi. Nogenda mwenda nizirugamu, nogendaho Nosirana. Nosirana otakufuna na 1,000. That's true. Baina omubufunza ba landlord nabo batusiime, gatuge respect. Okimanya mutu kupangisa nju zawe nago guba mugisa. Mugisa. Guba mugisa. Hariho enju ezidiba. Ezidibire, hariho enju Hariho enju ezidibire. ezidiba. Kandi hari abalandlord Buli abamu tibena business yona nambaza. esara. Of course. Okimanyira na business abamu tibena nambaza, so buli egi nayo yeta business. Saba landlord abamu abatena nambaza, nanye mwegaruke ne tuli bakasoma banyu okunyetaga nanyo ngweta. Mpa customer care. Mpa customer care. Okenge omuntu akoza kasente bojo bani nyenda kunsiima, omuntu akusasula nju zawe, ngamba webale okenge. Arabamaraho n'emyezi 3 nibajja kwanjakwa namara Enju nakulimbisaniza. leka nemyezi 7 otakansaba gasente. Baiwe. Raga abantu balesho. Amabara nsigaire ndi Jenlini amanyika nko viewers bambi ndaka Central Market akatalaawo, bambi muje mumpagire kati bwa abana agaruka amasomero bulesere, bambi muje mumpagire munsanga akatalaawo habuza habuza Jenlini wa viewers okira era mukatale kona nyegere na kiraka kikoto ninyabaza speed, ninyabaza speed, nyagira speed yonka mukatale ako Central Market. Enamba yange eri 07 60 16 44 52, musango akatale Central Market alevo yaka yakabiri. Inywe nabaikaire nimutuhondera Kitara TV, kandi tubenda muno mwebale kutuhondera, kandi mwebale tufollowinga hona locally. Mwikale Badi kurungi. dogo ija nanka ha Badogo mumfollowinga TikTok. A TikTok yange. Manye badde tagira Bado. bigambo niko atyo, musajja mulungi tagira bigambo mukuwata mpora. Okay. Tubaire basatu leero hakibona omu. Ego. Mwikale kurungi. Abalala Mubali. abasatu. Tugambire munyumirwe, tuwati munyumirwe. Tubikalege tuti buli kiro bakuwa.